Sostené e radio fiel. Bos di Boneiru, pa grandi i chikitu, e radio ki semper ta bon. Bon tarde, bon tarde, radio escuchanan di Bos di Boneiru. Kon ta bai? Nos ta un bia mas. Awe ta djaweps. Um, awe ta dia 3 di november. Mira ke nos ta drentando den parti final di aña aki. Mira ke ta hopi kos ta bai tin fin di aña aki. Shonan tur Mundial na caminda, dia, kame otro ko ku tin ei? Sinterklaas, Papa Pasku, Papa Claus ku Mama Claus ku ken, tur ei ta bai tin den e fin di aña aki, ke mester un fin di aña di hopi ambiente ku caminda bo tin fiestanan di Sinterklaas ta bai tuma luga mundial den hende den tambe ta drei rond. Shonnan tur felis, felis atardi. Stop i papia un ratu. Anto la nos sigui duna informacion deportivo pa bosnan tur. Shownan, a mi cuminsa manda un saludo pa Hilde Coffee, un saludo pa Tanchi Laura, un saludo pa mi coleganan aya tambe na aeropuerto sinta claba. Mira ke e gainan ke ta kai sinta ku nan plata e kuminda nan dilanti Feliciano pa raketa. Nan no ta manda e kuchara boka mientras tanto ke radio no bai na 94.7 pa nan skucha bos. Saludo pa Yave, tambe pa Bon, si. Ok, bon. Un saludo pa Yave, un saludo pa Esuse, e rinconero. Allá nan tin un rinconero tambe, Stelly. Gulu! Ay, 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 Randolph Cecilia tambe. Como está? Randolph que ta bay pisca, no, mira que. Ay, ta bay pisca fondo di laman gewoon, yo, tranquilo. Así ne. A ver, laga nos los un disco di Pascu pa nan. Nan sinti ambiente di Pascu. Ate, bo tin e kla ahí? Sí. Ok. Un bes ku nos a kere e grupo Aguinaldo nan ta lanta pia tambe na Boneiru ke kuminsá toka den fin di aña pasobra sin basta rato nos no tene Aguinaldo nan bati aña nan ka bai pa motibu di covid. Por ta aki si nos amigo Robo Sanchez nan ki lo lanka sali ku nan grupo Aguinaldo ta kua nan ta tin kinan? Aguinaldo tantu grupo Aguinaldo tin. Un saludo tambe pa Erika Mercera Jesus e ayera Erika despues rato no Erika Erika drenta studio buta ordu mesora Despues hopi dia Erika a laga su bos resoná. Kayente kayente ayera Erika ta ta. Brabu brabu parraketo. Un saludo pa Erika Mercera. Shona nos bai lanka sali ku nos informenan di deporte. Awe tambe nos tin un galiña no mas den latnan i nos ta bai rifa un galiña di Carniceria Latino tambe. Nos tin e voucher huntu ku nos akinan kual e ganador ta haña un Un te con me con anki trobe. Un schedule di mundial. Te ki bo mira riba nos tin asina ki. Nos tin e voucher tambe. E voucher ki ke men ku nos ta bai rifa nos galiña tambe di Carniceria Latino. E siman ki ta tin hende ka gana nan galiña kaba. Tin un hende ku no a bin buska su galiña ainda ku ta bomba. Bomba bin buska bo galiña paso bo mira Feliciano kuminsa tene barika ei. Ke men di, si bo no bin busk'é, Feliciano men ta bai busk'é pa bo. Anto e ta kom'é pa bo tambe. Sí, shownan, nos ta ei. Ey, nos ta ranka sali mesora, Feliciano. Ayera beisbòl, seri mundial tremendo ayera. Tremendo Astros ayera para keto. Riba Phillies ayera a bapuliá Phillies ku skor di sinku. pa nada anto ku e pitchernan kombinashon di pitcher ka tira no hit no run. E partido tabata tremendo nan ta sali bon bataya huntu sero sero prome inning sero sero di dos inning sero sero di tres inning sero sero di kuater inning pero den di sinku inning si e ekipo di Astro a bin ku un rally di sinku kareda bum despues ku a keda sero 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 te ora ku el a kaba anto e ekipo di Astro ta e pitcher ta tira no hit no Run, esei ta e pitcher, Javier segun mi e pitcher ta yama, tremendo, seis inning el a bai completo tirando no hit, no run. E ekipo di Phillies a dal un total di dies hit ayera y esun, no di Phillies no, di Astros a dal dies hit ayera, anto Phillies no dal niun hit. E pitchernan, e kombinashon di e pitchernan ku a kombiná pa Astro pa gana di ekipo di di Phillies ayera, nan tabata el a un suak tabata Javier si manera nos a bisa el a tira seis inning, el a tira dos base por bola, nuebe strikeout, despues Abreu a bin compañe y nan a tirando tres strikeout, tirando un inning. Despues bo ta tin Montero a bin tambe cerca dje, el a tira un inning ey, el a tira un strikeout. Despues bo ta tin Presley cu ta drenta pa bin caba cu e ta e ta tira un base for bola cu un strike ey hunto. E kuater pitchernan ke tira un no hit, no run pa asina nan gana di Phillies, empatá e seri tambe na dos. So porque e seri ta empatá na dos y pa bo sa sa no, e kos ta pèrtá. Nan ta bai pa nan di sinku wega ku tambe interesante wega djayer. Amo a sinta wak e wega di anochi, amo tremendo! Astro. Anto den historia di beisbòl di Grandes Liga den Seri Mundial, den final di Seri Mundial ta dos bia so e koke a sosodí. Dos bia so bo ta tin ku nan a tira no hit, no run den un final di Seri Mundial. Tremendo e pitchernan tabata ta ayera pa Astros. Sigur sigur e hendenan ku ta sigui beisbòl di Grandes Liga. Aya bandanan tambe nos ta pasa over mesora para ketu na ku ta e final ayanan na Europa den Champions League. Champions League tambe interesante ayera ta tin e ultimo weganan di Champions League pa loke ta trata e round robin, ronda eliminatorio pa wak ken ta esunnan ku ta sigui pa e siguiente ronda ku ta octavo di final. Ekiponan ku a klasifiká ayera un di nan ta Real Madrid sigur sigur ku a klasifiká. Kemente dieseis ekiponan ku a klasifiká. Nos wak nos tin nan pa bosnan tambe kual ta e dieseis ekiponan ku a klasifiká kual ta sumamente Champions League asina interesante preparando pa nos ben haña Copa di Mundu tambe den e dianan aki. Dia binti kos ta ranka sali. E ekiponan ku a klasifiká da e siguiente ronda di Champions League ta Bayern Munich, Napoli, Benfica, Real Madrid, bo tin Manchester City, Chelsea, bo tin tambe Porto, Tottenham, bo tin Leipzig, Inter, bo tin Paris Saint-Germain, AC Milan, despues hopi tempu ta klasifiká pa e siguiente rondo, bo tin Borussia Dortmund i bo tin tambe, nos wak kua mas, esei ta e ekiponan tur ku a klasifiká. Pa e siguiente rondo, un dje gran ekiponan ku a keda pafor di Champions League ta ekipo di Barcelona ku a keda pafor di Champions League. Un dje otro ekiponan tambe ku pa años tabata dominá den e parti aki ku ta ekipo di Spaña ku ta Atletico Madrid tambe a keda pafó. Cholo Simeone ke men awor si su stul a kuminsá bira kayente. Mi ta kere e era di Cholo Simeone ku Atletico Madrid taba yega na su final despues di e resultado ku tabata tin nan tabatin den Champions League. Interesante e parti ei. Hey, tambe aya banda nan nos bek bai bek riba beisbòl di Liga Grandi. Mira ki nan ta tin partimento di guantes de oro. Caminda bo tin Nolan Arenado a gana su di dies wante di oro consecutivo den baseball di Liga Grandi. Despues nos lo bin bisa bo tur e e pa posicion, cada posicion cu e hungadornan ke ta hunga ken tabata riba e lista di a gana wante di oro tanto den Liga Americana y tambe Liga Nacional. AC Milan avansa pa octavo di final nos a bisa esey awor te caba cu despues di basta aña AC Milan atrobe ta logra di yega dje leu. AC Milan ta un di ekiponan cu semper mi a favorece pa tur hende sa mi ta semper mi ta fe mucha fe tempo cu Ruud Gullit cu Van Basten cu e hungadornan Franco Baresi nan ke tabata move den AC Milan. Frank Rijkaard, nan tur ei temporada ei mi tabata ku AC Milan te awoki pero despues AC Milan ta tin un epoca ke tin e brasileñonan tambe manera Kaká, Ronaldinho mes a pasa tambe banda nan, Cafu tur ei a pasa den Dida e ki portero Dida tambe a pasa den AC Milan, Pato. Tur ei a forma parti di ekipo di AC Milan. Mi ta faboresé ekipo ei. Despues si nan a bai den un soño ei despues basta ratu nan a bolbe bek. Aña pasá nan ta den Champions League pero nan no a logra pasa pa e siguiente rondo. E aña aki si nan a logra pasa. AC Milan, pero e aña aki m'a pues m'a bai disidí di sostené e ekipo di Paris Saint-Germain, ke men pa tur hende sa mi ta Paris Saint-Germain mi ta den Champions League awor aki i kontento ku AC Milan tambe a logra pasa. Tremendo hm, tur shombo. Saludo pa Moreno Binelli, gran fanátiko di Juventus ku AC Milan, e ekiponan di Italia. Italia no ta den mundial e biaha aki. Roy Burleson, oh, para keto. Dos biaha consecutivo Italia pafó di Copa Mundial. Esei ta loke nos por a duna bo. Nos wak informacion mas nos tin di deporte. Den boxeo tambe nos tin Jonathan Bomba Gonzalez a retene su titulo na Japon. Tremendo boxeo tambe den parti di boxeo. Jonathan Bomba Gonzalez durante oranan di djamas mardugá e boxdó puertorriqueño Jonathan Bomba Gonzalez a logra retené su título mundial na Saitama, Japon. Un bia mas e boxdó boricua mester a biaha leu pa por a subi riba ring i a logra un konvinsente triunfo pa Desishon unánime riba retado prospekto invicto Sholdichi Skol Shokichi Iwata di Hapon den un kombate paktá na diesdos rònt. Esa esaki tabata e di dos defensa eksistoso pa Gonzales ku ta gana retené su título di kampion mundial. Tremendo. Esei ta den parti di di bòkseo. Nos a trese pa bo. Otro parti ku nos tin tambe ta ku preparando tambe ta e Copa ABC ku tin ku bai tuma lugá entre Aruba, Boneiru, Kòrsou i tambe Sint Maarten. Pa promé bia e Copa ABCS aki ta bai entre e kampion, e selekshonnan di e paisnan, tantu di e selekshon di Boneiru, selekshon di Kòrsou, selekshon di Aruba i tambe selekshon di Sint Maarten, ku ta nan ta programá pa bintitres di novèmber te ku bintishete di novèmber binidero esaki ta programá pa tuma lugá. E sede ta na Kòrsou mes. Kaminda nos selekshon di Boneiru ku ta den ful preparashon lo bai kompetí den e Kopa ABCS. Selekshon di e islanan di Karibe aki, di Dutch Caribbean lo nos pone el asina, ku ta bai kompetí ku otro. E ta netamente pa e hungadornan ku ta hunga na e isla. E selekshon esaki ta i por ehèmpel nos a komprendé den nos selekshon di Boneiru asta nos tin e mucha hòmber Palacio ta forma parti di e selekshon e por hunga den e torneo aki e tambe por partisipá komo representá Boneiru den e torneo aki ta un hungador futbolista kolombiano. ku ta forma parti di nos selekshon tambe i nan ta bai enfrentá e otro islanan Aruba, Kòrsou i Sint Maarten aya na Kòrsou dianan 23 pa 27 di novèmber. Ke men keda pendiente pasobra futbòl ta sigui drei e dianan ku ta bini aki en espera di Qatar tambe tur hende den espektativanan grandi pa e parti di Qatar ku ta seki tuma lugá tambe. Nos tin tambe djasabra awor tambe ta bai tin e final. Nos ke warda un ratu ku e yamadanan djis ki ratu no bo por yama duna bo komentario nos kabi pasa e notisianan di deporte ku nos tin. Djasabra awor tambe ta bai tin e final di beisbòl Little League tambe aki na Boneiru di nos muchanan. Ta Copa Stars esaki yama, e ta tuma luga na Dudi Eusebio Ballpark aya den bario di Terra Corá. Ke men dishonnan interesante ta tambe pa e siman aki nos sigui e weganan di beisbòl di Little League. Nos muchanan tambe ku pronto nos lo bai mira nan wòrdu di scout tambe pa un dia nan hunga den Grandes Ligas meskos ku nos peloteronan yu di Kòrsou ku tambe ta partisipá den beisbòl di Grandes Ligas aya na Merka. Tambe nos tin awe tabata tin dos e team di vòlibòl, di beach vòlibòl awe tambe a biaha pa Hato Mayor aya na San Domingo. Hato Mayor ta keda na San Domingo, si, na San Domingo. Hato Mayor ta keda, nan ta bai partisipá den un kompetensia di Norseca Beach Tour ta na ta trata kinan di Luigi Morales y Monsalve y Koen Tubben. Nan ta bai representa Boneiru den beach volley ball aya na Republica Dominicana. Nosotros mi tende e nomber Hato Mayor aki, Hato Mayor. Ta un dje lugarnan ku mi a bishita na Republica Dominicana, mi a bishita e lugar aki. Awel. Den volleyball, beach volleyball tambe Boneiru ta bon representá den fin di aña aki pa kompetí. Ya bandanan nos wak kiko mas nos tin pa bosnan pa loke ta trata deporte. Interesante tambe ta ku e fin di siman aki tambe tin e torneo di futbòl veterano ku ta tuma lugá ku ta bai tin un kantidat di wega. Nos wak e weganan ku ta bai tin e siman aki di. Futbol Veterano, organisá pa Playa Vets. Saludo pa Jonathan di Playa Vets ku sigur ta hasiendo kabin ku e torneo aki huntu ku ekipo di ATC pa asina organisá un torneo pa nos veteranonan tambe ku ta Pa nan tambe ta den movishon. Normal tur djasabra nos veteranonan ta move riba diferente dje kanchanan di futbòl ku nos tin. Awor aki riba djasabra tin un torneo ku ta tuma lugá sinku siman. E ta e ta premirá pa kaba den kuminsamentu di desèmber. Nan ta bai saka e kampionnan. Bo tin e. E weganan ku tin programá pa djasabra awor aki ta Playa Vets ta den e promé wega kontra ATM. Despues bo tin Terra Blanco ku ta enfrentá Surrey Champs. Aya banda nan bo tin Teach United ta enfrentá La Fama i Rincon Vets ta enfrentá ekipo di Deportivo. Esei ta e kuater weganan ku tin. Nan ta kuminsá programá pa kuminsá sinku or djatardi aya na vèlt di ATC. E men di, Abo ku ta amante di futbòl, bo mes sa bo por bishitá e bandanan. Bo ta haña dos kos mira, bo bai un tiki mas trempan, tin e weganan di beisbòl di Little League ku ta tuma lugá djis pariba di e vèlt di ATC i djainan bo ta keda basilá riba e wega di e veteranonan tambe di 35 plus ku ta tuma lugá na vèlt di ATC. E torneo ei ta torneo. Copa Brasa. E men di, bo bai na na Feliciano, bo bai na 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 ATC, bo bai hopi brasa. Sí? Sí, nan ta parti brasa, nan ta parti brasa. Okay. Sí, nan ta parti brasa. Anto si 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 bo ke hopi brasa di berdad berdad mes si bo tin ku Bo tin bai otro kaminda. No, mi ke bo tin ku paga. Si bo gusta e brasa di Playa Vets, su torneo, bo tin ku paga e ori. Bo ta haña un brasa di brasa mes. Aha. Esei ta den e torneo di Playa Vets. Sí, keda pendiente tambe pasobra nos a komprendé ku nan ta bai aserká Bos di Boneiru pa wak ku den e parti final di e torneo ku Bos di Boneiru por Dal un stream. Dal un live stream i bou nan meskos ku nan hasi el e dia di Playa Versa kontra La Fama. Esei ta ta bon e e imagen. Bon ambiente anto pero mi ta kere nan lo tin ku nan tin ku trese si nan tin ku trese e e e e kran atrobe e kran ku ta bai ariba asina nan manda Sharit ku ku Javen ku nan tur ta den laira ya bai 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 filma tremendo no hopi bon e koita tabata mira e kancha di futbol e hopi nechi djariba bunito. Amo nos ta manehando un informacion ahi tambe, nos ta bezig ta buscando pa sa cu ta berdad cu gobierno a kita e tereno di ATC for di e tipo di ATC, ke lo bay den man di gobierno of ta con, nos ta bezig ta check, no tin cu puntra, nos tin bay check ta kita pasando ahi. Cu ta berdad ta kita e tereno for di ATC, por ta ahi binan aki por conta nos e historia na yo. Nos wak ki informacion mas nos tin pa maneha pa busnan. E shownan, nos tin un karchi, nos wak ora ta bay nan aki, pregunta cu nos tin, pregunta mundial nos ta bay bin cune. Eigenlijk mi ta pa bin cu un pregunta di Grandes Liga, pero mi di e ta segun mi e ta mucho facil mirando cu tur hende ta cosa mi kier a por check, pero ya mi mes a bisa e contesta caba un rati cu ta dos bia so den historia di un final di serie mundial cu a tabata tin un no hit y no run. Ta tuma lugá. Por ta nos por bay wak na na ki aña esun prome a tuma lugá i ta kua picher a picha dia ei. Pero esei por ta shownan bay hasi huiswerk, anto un otro dia nos ta bin ku e pregunta ei. Pero awe nos tin un pregunta, e bo ta mira mi bisa na Brasil aki, wak mi na Brasil aki. Pa otro simana mi ta kuminsá papia portugues, mi tambe ta kuminsá papia brasileiro. Enta mi koba portugues? E mi un goto? Sí? Ta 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 portugues nan bai ta portugues. Tambe pasa portugues. Sí, sí, ta pensé ya, pensé mi sa otro siman mi ta papia portugues no. Feliciano, pero ta portugues a invadi e e e territorio. No. No? No, no, no. Nan a invadi e territorio? Traha Brasil. A traha Brasil. Ah, ma kere ta invadi na invadi Brasil. No, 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 no. Construi Brasil, despues duna nan. Despues, ah, ok. Na destruye. Pero ta yu djun dje reina mena di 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 Portugal a tuma e luga over. Si, un traidor. Aha, ah, aina tambe, na Portugal tambe tin traidor. Nos tin un yamada aki, la nos mama aki. Ata Ibi, Ibi ta bai konta nos di e di e tereno di ATC, i pero no muchu largu, kòrtiku, zakelijk riba e tereno. Caramba hombo, bo sa ayera mi ta bai un poko lié pasobra ayera amo mi tambe tabata contento cu presencia di Erika Mercera pero cu mi ta comprende cu bo ke pa ta cortico mi ta haciele tambe e tene ki no por mi ta gaña e tereno ATC en por a bira di gobierno bek pasobra nos tin un statuto cu nos ta usa e tereno ey y ta seca gobierno mes nos a trae e statuto den su mes gobernacion awe ta imposible awe tende asi cu mi ta gaña anto laga Luti Valentin of James Kroon yama bisa cu ta berdad cu nan kite. Anto bisa ta pakiko? Kiko a pasa ku nan kite? Òf tambe mi ta kere ku lo ta bon pa e presidente Aron por yama bisa ku ta bèrdat. Pasobra ta kos serio, mi no por kere un kos asina. Kos serio, mi no por. Anto nèt den tempu aki ta imposibel ku nan a kita e tereno. Anto mi ke? Nos ta bai maneha, nos ta manehando e situacion aki. Pronto nos lo bai wak cu nos por tin diputado James Kroon den e programa aki. Nos ta bezig ta acumulando diferente pregunta pa ora nos tin diputado den e programa nos bai dirigi riba e preguntanan. Ma pero pakiko? Ki mishibu pa bo haña un notisia asina? Anto te ku bo ta pone rònt mundu. Paso bos di di Boneiru ta bai rònt mundu. Ante kos aki no por. Ko serio. Ta algu hopi hopi kruel. Laga mi bisa. Ata mi ta pidi i nan no por yama. Well, En serio, nan no por yama. Ibi, nos ta keda pendiente ke parte ei. Keda pendiente pasobra e ta interesante. Te, Ibi a sera telefòn. Nos sa Ibi, Ibi a rabia. Ibi, Ibi, no rabia así. Ta un informashon ku nos ta bezig ta manehando, nos ta bezig ta buskando pa sa kiko ta bèrdat. Awe mainta mes nos ta tin un kòmbersashon ku un hende hopi yegá na ATC, anto ku nos a puntr'el, el a duna nos algun informashon. Nos no ta divulgá nada ainda, nos ta djis tenel un banda, anto bai sigui buska mas informashon pa nos sa kiko ta pasando, ku ta ki tin di bèrdat den e parti ei di e tereno. E klaridat nos ta bai buska, e klaridat pa loke ta trata e parti. Shonnan, manera mi a bisa boso mi ta bisti na Brazil awe, anto awe mi ta bai hasi un pregunta di mundial, e tin, ya, mi por yuda ke tin ta maken ku Brazil, paso si ta ta un otro tim tambe lo mas hasi mesun kos. Anto e pregunta ta lo siguiente, Brazil a hunga shete final di Copa Mundial den su historia. El a bai tur mundial cu tabata tin. El a hunga shete final di Copa di Mundo. Den e shete finalnan aki ta cua ta e dos ekiponan cu a gana Brazil den final? Bo por yama nos na nos number di telefon, anto duna nos e contesta corecto, anto eri bo ta gana bo galiña di Carniceria Latino! Shownan, yama, bisa mi ta cua ta e dos seleccionnan cu a gana Brazil den final di Copa di Mundo. Nos wak e yamadanan ta bai drenta. Feliciano, abo sa? No, Feliciano no sa. Portugal yega final? Yega final? No. Nos tin un prome yamada aki, nos ban wak ta ken e yamada. Bo ta den aire. Bon tardi, e kontesta ta Uruguay i tambe Francia. Ai, amo nos bisa nos ta bin ke preguntanan asina fácil pa bo kontestá nan. Ba gana, bo nomber? Albert Christian. Albert Christian. Feliciano, bo buta Albert Christian su nomber riba e envelop pa Albert Christian bai busca su galiña di Carniceria Latino. Ok, Ya sabe, danki. bo, bo tin cu bin, bo mañan of awero aki rato mes te cu dos or tiende den studio, bo por pasa busca bo, si bo tin hamber pa come, ya sabe aki. Ok. Bo pasa mañan Bon, bon. tambe busca bo bo karchi. Albert Christian ta gana Ok, danki. e Pasa bon parte ei. tardi. Albert ki mester ta un Hello. gran fanátiko di Brazil tambe. Paso si no e ta yama asina rápido duna e kontesta asina rápido. Nos tin yamada? Brasil ta mexendo, So, sambando, São Brasil. Paulo. Feliciano, ke pasa? O Brasil ta mexendo, sambando, Brasil. Ai, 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 Hulanda para ke to? Nos ta bin pasa kas live aki. Sambando, Brasil. Hulanda bota ei, ai, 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 Francia bota ei, Alemania. Tene ki rumana, un saludo pa mi amigo uh, Salzbach ei, Giovanni Salzbach, gran fanatico di Alemania tambe. Giovanni! Para ketu, si den e mundial aki no, e úniko e pais ku mi no ke pa bira kampion promé ku Brasil ta Alemania. Sobrá tur por bira kampion numa, pero Alemania tin mas ke bira kampion promé ku Brasil den e mundial aki. Hey, para ketu amo. Tuma shon amo. E ta zona no? Amo, para ke? Bo a sinti e sabor kaba? Brasil ta mexendo, sambando, Brasil. Aha. Eh, Teriki, Brasil, Teriki, e ko a kuminsá nan ke anto e musiki ta bai zona te banda di dia diesocho di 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 desèmber nei. Si, no? Djadumingu diesocho di desèmber e diski ta zona, keda zona. O Brasil ta mexendo, sambando, Brasil. Un besho. Yo quiero un besho. Brasil ta mexendo, sambando, Brasil. Sí, pero den dje tambe bo laga e sigui bai ta dale besho. Besho. Quiero un besho. Ah, quiero un besho. Yo, sí, bo mira, bo mira bo cuminsa siña papia, papia portugues caba aki. Brasil ta mexendo, sambando, Ok. Brasil. Rumannan, seleccion di Hulanda tambe, Luis van Gaal a manda yama un hungador cu mi ta premira cu nan lo yama den e mundial ei ta e Xavi Simons. Homber para ke te mucha homber ki hoben diesnuebe aña ki haciendo tremendo trabou pa e e ekipo di Hulanda cu ta PSV ei. El a wordo selecciona den e preselectie cu Van Gaal a manda yama hunto cu dos otro hoben mas tambe cu lo bay e. uni ku e selekshon di nos tende? Si. Nos tin un hende na liña, yamada bo ta den aire. Randy, bon tardi. Bon tardi. Breaking news esaki ta. Aha, bisa. Pasobra ayera mi bai ayera mi a dal un rondje den banda di Gotomeer. Si. Mi a mira un Mustang para ei Mi sa ku ta Mustang di Koko. Pasobra fecha bièrnè ku Flamingo pèrdè niun hende sa unda Koko ta. Ah, ta bisa ta ta e mester bin buska e karchi di Koko, ta un bomba e ta. No, bomba mi ke men, bomba. Si? Si. Bomba, bomba mes, Koko bomba. Si, e tin un Mustang, mi a mira e para banda di Gotomeer. Mi sa ku te te ta para ei nan. Ah no, pero por tal a bai busca e e hendenan pa bati no, paso den ban di Gotomeer nei ta temporada di katibu ku kuanto bombanan ki tabata ta suta hende banda nan, bo comprende? Si, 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 si. Por tal a bai suta e flamingonan no. Awel, awel bo. Ta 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 e bomba e gana e karchi si no? Si? Te a gana e galin carniceria latina un bomba, nos tin un bomba. Si, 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 Edmar Bomba. Edmar Bomba, te mes? Si, ta cuatro, si, te mes. Jesus sea, no tin manda yama guardacosta pa bay wak e Mustang ey ta kia pasa el den Gotomeer ney. Awel, si, si, te laga te laga dira un bista, bo. Bo, ok, danki pa e yamada. Bo. Noticia henter, no noticia kibra. No, esey noticia henter, esey ta. Noticia kibra aki no. Nos Esei ta un full news ando. Si, esei ta full news. Full news. Edmar Bomba, Koko, pasa buska bo karchi di bahoe buska galiña paso Feliciano tin hamber. Feliciano mester tene barriga ki fechawe ki dena e di si e no bai bo tin chance di perde e galiña ei ya sabra ki paso no bin reclame tampoco bo tin bai na kai Feliciano bai reclama wak ku bo ta yele ora ei. E galiña ta come bon si, Feliciano? Si, no? Si? Mi sa. No? Ah, no, berdad. Bo haña chance bai cu yun dje karchi nan di pa bai goso. Nan tur a bai. Tur hende a bin busca nan karchi. Si, si. Nos tin mas yamada ta drenta. Shon si, Hulanda ta preparando su seleccion. Nos wak ke esaki ta? Nos tin, nos tin Ibi, Ibi. Ke a pasa bo boy? Ba rabia sera telefon den mi orea. Si, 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 no, mi a sera pasobra ta incomprendibel cu gobierno di Boneiru ta kita pakico. Kico a pasa? Ta manda bo ke manda? Mi sa, nos fue aña seis dos, nos sa cu e tereno ta di gobierno. Pakico bo ta kita e ora aki? Ta p'esei mi a pidi Luti Balentí i tambe Pablo James Kroon yama bisa pakiko pa e pa e pueblo bo tende. Tende un kos aki, Randy. Bo sa ki no promé ku e wega di Real Rincon ku Flamingo, mi a papia ku Max. Mi a bisa Max, por fabor, no laga Kian ben gai goleador di Real Rincon? Sí. Arton. Mi a bis'ele, wete ki, ora ku boso tin bala, bisa e DT, laga e homber liber numa. Pasobra e homber ta peligroso. No laga e homber risibí un bala. Dikon? Pasobra di promé e ta kore duru, e ta spring duru, e ta reakshoná masha lihé, anto e ta kore duru. Anto e ta tira bon tambe. Mi pidi Max cu serio cu si mi ta gaña Max por yama awor aki bisa. Paso tin tempo pa bo yama Max. Mi pidie cuida e homber bon. No laga e homber ricibi e bala. Y bos Randy bo a mira con nan a use nan a bis'e sak bay den volante. Pa nan pa kita bista. No dura falta dies minuut nan laga amo libre, amo a para contra e laatste man, el a ricibi e amo faya yo. Yo. Gol. Gol, mesora. Cos serio, si mi ta gaña mas por yama. E Max ta yama, ora su su dolor ahí pa, e ta pasa. Esei ta ibi un bia mas. E wega di djas bierne di Real Flamingo final ei tin hopi hende nan kurason ta bati mole dianan aki. Mira aki nos a informashon aki ku FFB a kaba di haña den e suma 600,000 di Concacaf. Awor mi sa ku ta dollar of ta bala nan a. Aki ta florin. Aki ta dollar. Aki ta dollar pero nan no buta ta ku ta nan a buta 600,000 cerca. Na 600,000 bala si no. No. Money, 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 argent, argent, argent. Si, mi ta bole, laat mi bole lese mané mañe. FF informashon ku mi tin ta ku FFB a kaba di haña 600,000 serka Concacaf. Ta konta, mi tin wende na liña. Nos tin wende na liña, yamada bo ta den aire. Bon tardi. Aki ta di Pio ku Candela den pipa. Aki ta primo di Max, Rudy Cecilia. Ah, Rudy. Ki tin? Mi tin dos siman sin tene Max su stem. Mi sa mi sa unda Max ta. Si ta bula bula ta la mai no, mi primo ei. Max a papia si den siman. Well, a mi entende. Well, mi sa polis di Chelsea bai buske wak ku nan. I di dos, tokante di e suma, a mi bisa bo e suma. E suma no, awor ki mi a mi koregi. E 600,000 no ta di Concacaf so, ta di diferente estancia, na diferente federacion nan haya esey y mi ta bisa dicon bo no usa nan no por inverti mas cu ta $1000 den tur e miyon keeper cu a sali, e miyon goleador, e amo cu yega bunita gol, e amo cu a sali MVP, bo sa inverti ni mas cu ta $1000 den e ene. Ke men Rudy, Rudy, abo ke bisa mi cu bo ta na altura di e 600,000 aki? Mi ta altura ta maye di un bon hende di bon bon fuente, tambe di un hende di un otro ekipo. Anto, laga mi bisa, un defensor di casi nan a bende manera un 31,000 dollar di casi di e campeonato aki. Di e 31,000, bo por pone mil dollar inverti den e muchanan, ke e muchanan bisa sikiera, ey, sikiera como un voetbal school di 300 dollar pa Pa jure ka inga e bunita gol, e gol di mas bunita. Bo ta kue, bo ta pidi, bo ta kuma un oloshi. Pa e amo ka sali MVP. E mion keeper bo ta kuma dune un telefon. E amo por bo ta un koko por usa. No un trofeo. Ora ma Google trofeo na, e trofeo ta kosta 20 dollar, 30 dollar un trofeo. Riba Amazon man gusta un fuente, a bisa mi Google e Rudy. Ma Google Mi ta mira e trofeonan den con carera di 20 pa 30 mil, 30 dollar asina. Bai kere un hei mucho ta un hopi januari te november pa Rudy, 30 dollar. bo sa ki tambe m'a ripara cu e biaha ainda tin partimento di medaya pa e hungadónan. Si, esei tambe di parti di Real Rincon a bisa mas ke cu nan e un trofeo, pero e trofeo ta bai na club. Anto e hende e muchanan mes cu a hunga mas ke ta un medaya bo por a duna e muchanan bisa e mucha bo bisa ah mi bisa mi yu wak aki mi a bira campeon cu Real Rincon dies aña pasa of dies cinco aña pasa ni un medaya a e trofeo ta club un club e bai of un hende no ta un e bai despues no hende bira mas e coy mas ke bo por a duna e e medaya ta medaya ta costa cinco dollar dies dollar e medaya nan a bira. Bon. Riba riba Amazon. Sa no riba Amazon. Y, Ta kòrda di 5 10 dòler na koi kènsel. Rudy, nos mi ta bai tuma kontakto ku bo pa mi wak mi paña bo den studio aki un dia pa nos ban kombersá riba bo abo pasobra mi a mira bo tin un manera un biblioteka di storia di nos deporte di Antias kompleto ku nos deportistanan. Mi ta bai trese bo den e programa aki pa nos papia un rato riba Salon di Fama la nos pone sini. Sí, Bon. esei tambe mester bini mas bisa un Salon di Fama, nos a kuminsá, nos a nos a traha un grupo pa Salon di Fama, minsa a sali un grupito a para nos. Ok, nos ta mantené te aki, pasobra nos ta kuminsá, nos empire kuminsá kanta safe aki, ora yega ku programa tin ku sera, nos, mi ta tuma kontakto ku bo pa nos tin wak un dia pa bo ta den programa. Ok. Bon, esei ta Rudy Cecil. Nos ta bai trese den programa pasobra nos a mir'é ku un bibliotek di informashon di deporte di Antias kompleto di nos atletanan na Boneiru. Sigur su deseo di un dia tabata tin Salon di Fama aki na Boneiru. Nos ta ban papia kuné pa wak kiko por konta nos riba esei un dje dianan aki. Pero pa awor aki nos yega te aki ku e programa. Nos ta warda bo sta maña atrobe den mesun ora, den mesun emisora, esun ku ta number un, nos no ta number dos, tampoko number tres, nos ta. Nos mes. Atay, ta mi mes. Carniceria Latino pa e carninan mas dushi, mas sabroso di mundo, ta e carninan cu bo ta cumpra na Carniceria Latino. Tur djasabra nan tin nan galiña cu nan ribsnan juicy juicy, liber di vet, liber di hormona. Pasa busca tur bo cosnan na Carniceria Latino. Rekinan ta bon surti bala bala na Carniceria Latino. New World Supermarket seka long Chung Chang Zeng e chines sin seng antriol pa riba antriol pa bou den stashi den montaña tur ta kumpra seka long paso long ta bende bon barata long ta bende bo mesa kamara ta bende porta y bentana aluminium e ta bende tegels tambe e no lubida ku long ta bende tur midi di tayer pa seka long y lo keda kontentu long ta warda bo na kamin di bai lagun long Chung Chang Zeng e chines sin seng Ackerman Auto Supplies ku nan Hyundai Mitsubishi tambe Ford Mi ta rekomendá bo pasa wak modelnan nobo nobo ku a kaba yega di Hyundai, Mitsubishi tambe Ford. No lubidá ku e Ford Raptor tambe tin e kaya dominá i no papia mes di e Ford Ranger. Rònt Boneiru bo pasa, bo ta mira e nèchi pikòp aki Ranger. I Mitsubishi Eclipse ta un di e outonan mas elegante ora e pasa riba karetera di Boneiru, no papia mes di e Santa Fe. Di Hyundai pa bo keda ku fe, e Grand i dies, e Elantra, amo ta masha hopi model mes tin amo. Hopi nechi model, e Tucson nobo nobo riba merkado, tur esaki di unda? Di Ackerman Auto Supplies. Napa Auto Parts, tur piesa pa tur auto, spark plug, platina condenser, bearing, pump di as, Napa ta keda Napa. Ora bo tin mester piesa pa auto, ta na Napa bo mester ta. Bo mester oil filter, fuel filter, water filter, Air filter, tur esakinan bo ta haña na Napa Auto Parts. No lubida ku Napa Auto Parts tin tayer tambe na stock, nan tin bateria, nan ta traha slang hidroliko i nan ta representante di e tremendo zeta ku yama Valvoline. Na unda bo ta hañ'é? Na Napa, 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 Napa Auto Parts. Special Security Services, Seguridat di bo kas, seguridat di bo servisio, un palabra di man di ken ku ta. Mi ta rekomendá bo Special Security Services mas ku klaro. Special Security Services. I no lubidá ku nan tin un kòntròle kamer tambe ku nan ta inspekshoná tur e kamaranan ku tin den diferente parti Boneiru instalá. P'esei ta Special Security Services ku benido der sa kabes nada por bai robes. Loteria Spavo Real kaminda semper bai bo ta un ganador. Loteria Spavo Real ruman. Bo tin pensa di purba suerte awe? Masha dia krus ta bou, mi ta rekomendá bo Loteria Spavo Real. Bo sa ku awor aki na playa bo por swipe tambe na e hoofdkantoor di Loteria Spavo Real. Dies kantoor di number rònt Boneiru i ku mesun amabilidat, ku e mesun smak, ku e mesun amor nan ta dabo na Loteria Spavo Real. Suerte pa awe na nòmber di Loteria Spavo Real. I Pòmp Stashon Rincon pa bo ta en trankil, Pòmp Stashon Rincon, gasolin, gasoil, bòt di gas chikitu, tur esaki na Pòmp Stashon Rincon. No lubidá tambe ku nos zeta bo motor, tantu di gasolin komo di gasoil. Pòmp Stashon Rincon, pa bo ta en super trankil, ta na Pòmp Stashon Rincon bo mester ta. Fábrika di Blòki Valentina, blòki pa blòki tur blòki ta blòki. Blòki kuater, blòki seis, blòki ocho, nos ta papia di Fábrika di Blòki Valentina. Kabesia pa pilar, banki beton, mesi beton, balustrada, tur esaki di Fábrika di Blòki Valentina. Tin Clementina, tin Martina, Paulina, pero kuidou pa bon brua pèrdè plaka, pasobra e fun ku ta bende blòki ta esun ku e bei Valentina, e bei di blòki. Punta Blanco Chicken Farm, e un mas tierno, mas dushi di mundu, lo nan ku bo ta kumpra na Punta Blanco Chicken Farm. Mucha skolnan me a laga sa ku webunan di win ta dushi, pero mas ku klaro si esnan di Punta Blanco Chicken Farm. Buska nan den tur bon tienda, den tur bon supermerkado aki na Boneiru. Mas ku klaro, no lubida ku nan tin tera pa mata tambe nan di Punta Blanco Chicken Farm. Kuiter pa tur heavy equipment na kuiter bo mester ta. Bo tin mester un loader, bo mester un bobcat, bo mester excavator, bo mester dump truck, tur esaki kuiter, kuiter, kuiter. Nan tin porta y ventana aluminium tambe. E stock di mas grandi na Boneiru aki nan di porta y ventana aluminium ta na kuiter bo mester ta. Kuiter ruman nan ta warda bo, claro, na Kaya Corona pega ku Tung Fong Store. I Tung Fong Store bo mester bo mester algu pa bo bisti nechi, mi ta rekomendá bo Tung Fong Store. Bo mester un perfume, Tung Fong Store. Bo mester kos pa bo hasi bo kas bunita, Tung Fong Store mas ku klaro. No lubidá ku Tung Fong Store tin paña tambe. Nan tin jeans, nan tin blusa, nan tin tambe tur kos ku bo ta pensa di un tremendo negoshi mester tin, bo ta haña na Tung Fong Store. Nan tin mashin di kose. Oh, masha hopi kos mes nan tin na Tung Fong Store. Seka Lisa bo mester ta. Oficina number nos trea, Ingrid ku Ruth, bo mester sa oficina number nos trea mas ku klaro. Nos trea, ora bo yega Boneiru, bon por keda sin dal of purba bo suerte den e oficina di number nos trea. Bo mester sa, nan tin dies kantor di number rond Boneiru, nan tin nan hoofdkantoor situá na Playa, tur esaki nos trea ruman. Bo ke gana number? Kumpra bo number na nos trea. Mas ku klaro, nan ta warda bo. Flamingo Party Rental pa stoel, mesa pa i mesa, tent, shaving dish, tayoba, stack, grill, tur kos pa bo fiesta, Flamingo Party Rental. Bo a kasa dos, tres bia kos un bai bon, bo tin pensa e kasa atrobe, Flamingo Party Rental. Devorsio dal aden, bo ke invita hendenan bin tuma noti divorsio, Flamingo Party Rentals. Bo tin yu ta hasi nan primera Santa Comunion, Flamingo Party Rental. Aba mira Sara, ame a mira Abraham, fiesta tin, Flamingo Party Rental. Flamingo Party Rentals. Cria bon pa tur cuminda pa bestia, cachó, pushi, cabai, cabrito, carné, baca, toro. Y tambe nan tin cuminda tambe pa gans, patu, powis, tur na Cria Bon. No lubida nan ta keda caminda bay ya Tubaco y Cria Bon tin hopi cuminda pa bestia ca cabi yega na Cria Bon. Y tambe Constant BV, nos amiguita Liseta Zaragoza hunto cu Patun Zaragoza, bo mester un wc bon, un wc cu no ta gasta hopi awa, mi ta recomenda bo e wcnan cu nan ta bende na Constant BV. E wc usa un sistema cu ta traha airu vacuum, ora bo flush asi e ta hala e shushi bay cune, un tiki awa ta basha y esey ta pone cu bo ta gasta menos awa. No olbida cu nan tin tambe e veneno cu ta mata tur onkruid tambe. Constant BV cu nan telefon shete ochenta, sero sero sinku y bo por swipe tambe na Constant BV. Y malas yu nam sa eet ay malas di lekkere pizza di bami en di roti oh god zeg oh di moxi moxi ayayay dushi mes ambo munda na malas yu nam sa eten ya mitad di djesdos nan ta cuminsa bo por yama tambe y order bo bami nasi y tambe bo roti. Cabrito na forno, nan tin tambe galiña na forno, gestoofde geit, gestoofde kip, ya, shete ocho dos, diesinco ochenta i seis ta numero di telefon, yama Mala Surinaamse Eten, djabièrnè, djasabra i djadomingo. I Union Mini Market, nan a ricibi fruta i berdura fresco, ayera mi a pasa tardi, pero aki ta cantidad di fruta i berdura fresco a caba yega na Union Mini Market cerca. Patricia bo mester ta ku su kru na Kaya Emerenciana kaminda ku bo ta kumpra bo fruta i berdura fresku fresku, patia, mango, milon, nan a risibí tambe anasa tambe, esu si e mandarin di papia mesa dushi mesua dushi, Union Mini Market. Bonella Grill di nos amigo Mike, bo mes sa bo ke come dushi, bo come sabroso, mira ki ambo, ba cansi come pan den oranan di atardi, bo ke come un bon pork chop, bo ke come un bon lomito, mira ke mi ta recomenda bo, bo mes sa, nos amigo Mike, Mike ta tremendo den su cumindanan, masha dushi mes e ta cushina mes. Anto bo ya sa bo ta come te chupa dede ora ta trata di Mike cu su carni cu su cumindanan suculento ke ta bende pa bo. Net ora bo lora asina gine busto di Caya Betico Cruz enanan caminda ke busto ta di Betico Cruz einan bo ta haña Mike su garoshi para trempan mira aki den oranan di atardi cla pa sirbi bo. Mmm suculento Mike un saludo pa bo. Ke sous ku ta inigualabel. Mister Sweeper di nos amigo Jerry, Jerry Frans, si bo mes sa bo tin manera bo kliko ta ole malu, e ta ole un holo ku ta bisa, huh, che, saka mi waya mi ke holo aki, amo ta koño, holo malu di bestia putri karni, ay no, laga Mister Sweeper dale un laba pa bo, shh, limpi, limpi. Mira ki mester super ta dale ku un labano. Mira ku ay esta un oló ambo esta dushi. Mane un oló y perfume ta bin for di e container ey. Loke ta Mister Sweeper labe limpi limpi. Peñament di terenonan tambe na Mister Sweeper. Mister Sweeper ta peña tur e terenonan ku tin aki na Boneiru ku tin Casalon. Mister Sweeper ta dal nan nechi nechi. Parate kieto ambo. tienes suerte con el dinero y en el amor? ¿Todo con tu familia está al revés? ¿La envidia y la gente quieren verte destruido? Llegó el momento de hacer un cambio en tu vida. Llama a la doctora Saraí al teléfono 683-6591 y consigue una consulta gratis por WhatsApp. Con la lectura del tarot, recupera el amor, estabilidad financiera, aclara los problemas con tus hijos y familia, recupera tu salud emocional y mental y corre a la envidia. Llama a la doctora Saraí al 683-6591 y haz un cambio para que duermas tranquilo en las noches. Resultados en 24 horas. Acuérdate, consulta gratis por WhatsApp. Llama a la clarividente doctora Saraí. E aña aki por fin nos a bolbe selebrá nos kultura. Nos ke sigui selebrá mané ta kustumber. P'esei ta importante pa nos tur sigui kuida nos mes i sigui kuida otro. Bo tabata sa ku bo por bolbe pasa angua kontra korona pa bo ta mihó protehá? Wak na www.bonairegov.com òf yama sero ocho shen sero ocho shen pa sa na unda i ki dia bo por bolbe pasa angua kontra korona. Sigui kuida! Esaki ta un mensahe di Departamento di Salubridat Públiko. Chip of swipe y djis dal bo smile. Pago safe ta importante. Chip of swipe tur montante. Chip of swipe y djis dal bo smile. E ta facil, sigur y automatico. Ora di paga por swipe a mi ta safe. Mi ta chepe tur caminda. No tin no di cash o tin cu chepe. Chip of swipe y djis dal bo smile. Di MCB. Ban yuda Selibon mehorá su servisio na kliente. Selibon den su afan pa mehorá servisio na abo komo nos kliente, ta invitá bo pa yena nos enkuesta ku chèns pa gana premionan fabuloso. Entre bintikuater di òktober pa kuater di novèmber lo bo risibí un karta di Selibon na kas kaminda nos ta invitá bo pa yena enkuesta aki. Bo tin chèns pa yena enkuesta aki te ku dieskuater di novèmber binti 22. Ban sigui yuda Selibon mehorá su servisio i tene Boneiru limpi. Yena enkuesta i gana premionan fabuloso! Meinta media, atardi anochi, tur caminda mi radio ta. Bos di Boneiru pa añanan largu a conquista mi curason. No ta por nada cu Boneiru y Antia ta sostene e radio fiel. Bos di Boneiru pa grandi y chikitu, e radio aki semper ta bon. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña i huntu nos ta kana bai dilanti. Oyente bon tardi, bon bini den otro edicion di Tras di Noticia pa awe djaweps tres di november. Nos invitado awe ta Hans Els, manera ta conoci djaluna tambe tabata tey, of e tabata mester tabata tey pero debi na awacero en por a yega nos a haci un entrevista chikito telefonicamente pero awe ta sinta the man himself cerca nos aki. I djaluna nos a mishi kaba ku un tiki òf nos a mishi ku e reelekshon na Brazil kaminda Lula sali eligí kontra Bolsonario. Entretanto el a rekonosé. Sí, despues i bon tardi naturalmente na nos kerido oyentesnan i mi ke sa televidentesnan tambe di CCTV. I den e kaso aki un felis atardi. Sí, Bolsonaro despues di 48 ora la sali admití miskiñamente, pero El a admití. El a admití, anto el a nombra un hende kaba pa kuminsá negoshá den weekend, nan ta bai kuminsá negoshá pa e proseso di transishon, gobernashon di transishon den konstitushon brasilero. Bo tin. Presupuesto reservá pa esei. Natural ta un pais grandi, kasi ingobernabel bo bo por bisa, pero e ta tuma kasi dos luna pa bo por, bo sa manera nos ta bisa aki, draag over, dus e traspaso di informashonnan di gobièrnu i esunnan ku tin ku risibí. I ya e wikènt aki Lula ta biahando pa Egipto den e konferensia di tur aña. Aña pasá tabata Glasgow, e biaha ta dus Egipto. Cairo. Cairo. No, bon, nan ta tene na Al-Shar, ta e parti di turista di Egipto, pero ban bisa Egipto, se no no tin dificil, mi no por pronuncia bon. Anto e parti particular ta cu Bolsonaro ta sinta ainda te prome di januari. Pero e invitashon no a bai p'e, el a bai pa esun saliente. I e tin ke ber ku naturalmente bo por pensa kiko porque ami no ta Lula, pero mi tin ku bisa si ku Lula tin un stature, un posishon, un estatura politico, geopolitico, i su partido semper a apoya e temanan di ekologia i tambe di kambio klimatiko, di genero. Un tiki mas amplio den mira y den e caso ki e campaña tabata ta cu Bolsonaro tabata un paria den mundo pasobra debi di su postura a la Donald Trump basicamente a la bira un presidente torpe cu no sa con atende cu su mes hendenan la staan internacional. Mi tin cu bisa Awor e ta keda cu e dos sola aki full power? Si, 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 claro. Tur, tur autoridad? Tur, tur autoridad. Okay. Dus ta p'esei e ya den e prome salida aki invitacion di, di institutonan mundial, Nacionnan Uní, presidentenan mundial, China, Rusia, Merca, nan a scoge di invit'é. Presidente Biden mesun anochi A yam'é i manda felicitacion. Dus Ok. ya bo mester mira si cu tin un aceptacion na e nivel ey. Ok. Awo, e punto si ta internamente e Brasil ta dividi. E ta 60 miyon voto e a haya, anto Bolsonaro e 58. Dus ta ta un margen masha a la estilo Colombia. Sí. Colombia ta pió. Colombia e e margen ta 500 mil votos. hende di diferencia. Aki bo tin un cuestion di un un pa 1.5 miyon cu ta pa un Brasil Brasil ta cu nada. ta pais di 205 miyon hende ta masha tiki. Awor e e e dor di e reconocimiento e revolucion e lantamento a para? Sí, bon, mi tin cu bisa despues di e eleccion sectornan di transporte priva a lanta, dus e gandolanan, e loke ta mantene Brazil den actividad. Na 2018 tabata tin unu ora bo ta tin e golpe, manera nan yam'é, di Dilma Rousseff, anto bo a haña cu nan haci'é contra di Temer. Presidente Termer, of ex presidente mi tin ku bisa. Anto yori den e kaso aki bo ta hañ'é al inverso. Ku den den e kaso aki basá riba e echo ku ta hendenan ku ta simpatisá ku Bolsonario nan ta hasié den protesta. Pero e mundu komersial i e mundu di klero i e mundu di hustisia a sinta ku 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 Bolsonaro prome ku el a papia e duna su ekspreshon i nan a bis'é ku e tin ku Kalma hendenan. Kalma e hendenan pasobra e ekonomia ta bayendo bon hustamente i e tipikonan aki ta para e ekonomia. Dus e efektividat di un un abo komo sindikalista bo sa ku un wèlga ta para e ekonomia. Pero nos ta asina fragil mundialmente nos tur ku no ta kumini bo ningun di e E herrieschoppen aki paso loke ta pasa ta ku e e hendenan tabata sufri, hendenan pober ta sufri, hendenan den hospital, imagina bo gas pa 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 oxigeno no ta yega of gas pa kushina si. Dus e hendenan a kuminsa sinti i nan a kuminsa spanta. Bo mane paso a sali un general tambe declara cu ta tuma over anto e proximo cambio di gobierno lo ta den aña 2030. No, 23. Ah, bo. Bo mane dus bo sa cosnan situacionnan. Peculiar cu ta di añanan 80 y cu den e mundo moderno aki no ta tolerabel. Ok, un pida riba e mundo geopolitico, con Lula ta para pa cu BRICS? Bon, sumamente fuerte. E ta un, e ta un. E ta, wak, Lula, Lula, sigur no. Lula ta esun cu a, a, a hinca Brasil den BRICS. Ta bon pa splica na kita BRICS. Si, bon, despues di Segunda Guera Mundial, bo sa cu Merca a sali e pais victorioso. Anto den esey a la bin cu Marshall Plan pa reviva Europa. Den esey a la institui IMF, dus e Fondo Monetario Internacional, y World Bank. Anto World Bank tambe ta financia paisnan den desaroyo of cu mester a reconstrui. E E banco BRICS foi di pasobra Lula tin 12 aña for di di gobernacion. Anto un di e cosnan cu el a logra den e 12 aña pasa ey tabata forma BRICS cu ta para pa Brasil, Rusia, India, China anto cu Sur Africa. Anto e ora ey den anto tin paisnan cu ta drentando awor aki tambe, Argentina, Saudi Arabia, Mexico, dus BRICS ta bay amplia. Dus BRICS ta un bloke economico, nan tin BRICS Bank cu ta e equivalente na Banco Mundial y IMF. Anto e fondo ta bay crece grandemente. Esei ta un un bentaha pa Brasil den e caso aki cu bo tin Lula, pasobra Lula ta pro BRICS, anto cu unda den e caso ey bo ta haña paisnan den desaroyo den Latino America lo bay haña mas finanzas pa nan por impulsa nan economia. Anto e otro parti, cu esey si ta mas politico, geopolitico regional, ta e Foro di Sao Paulo. E ta un di e iniciadornan, for e temporada di Chavez y otronan. Anto awor cu e ta bolbe bin bek, Brasil ta bay haña un prominencia bek geopolitico. Anto esey ta e miedo cu hopi otro hende tin na Brasil cu si nan, pasobra ya tin, corda bon, Chile, Colombia, Peru no, Ecuador no, Bolivia. Bolivia ta stabil mas di diesinku aña kaba i awor aki Brasil ku tabata fo awor e ta fo. Dus ora bo mira e blo bai yama e bloke kòrá e ta bezig solidifikando Brasil komo e pais mas prinsipal di Latino Amerika, despues ta Mexico. Mexico tambe tin un presidente ban bisa Socialdemócrata, e ta socialdemócrata, pero no ta e plake ku izquierdismo. No, e ta socialdemócrata. Es mas, al a negoshá ku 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 Donald Trump i na e momento ku den Kongreso Merikano ta papiando pa kontrarestá hustamente e bloke Ruso-China pa bo por haña Canada, Merka i México bira un solo bloke economico y pa a la estilo Europa cu unda nan ta cera e cos anto crea un contrabalance entre Rusia cu China comercialmente. Comercialmente, ok. Si. Ke ben BRICS tambe ta bay sigui. BRICS ta bay sigui aumenta. Si, BRICS ta hopi interesante y pa nos islanan aki turismo ta keda interesante di e paisnan ey. Ok. Ora ta pone nos yega nos economia aki riba nos isla, cu nos tin ya 12 aña den un situacion nobo, bo ta haña cu nos a determina un vision un nos ta bay cu nos desaroyo economico? No. Categoricamente no. Dus tur e loke nos a tene di Blue Destination no ta. Cosmetica. Ok. Ke men nos nos ta la nabegando laga nos yam'é riba e mesun pilá ku nos ta tin ku ta turismo sin tin ningun otro. I un turismo fiá ku ta nos mes ta kree. Pió. Pió. Komo ke bisa ku nos mes no ta kree? Bon, nos tine 60 aña, nada un kambio. I di dos, nos no a hasi ningun esfuerso ni invershon. Awor aki un dos plaki sèn a bin, despues di hopi aña. Despues ku nos a traha un rapòrt di 2016 ku en tantu ta kaduká. E a bin ku un recovery plan, se tabata pa mitigá Covid bai over bèk na normalismo, pero no ta un plan. No. Dus gobièrnu ekonómikamente den su maneho ekonómiko no a realisá loke el a buta. pa a hasi. Awor, bo por bisa ku Covid ta un bon excuse si, no? Si. Bo tin kuater aña di gobernashon, dos a bai na Covid, dus basikamente e dosnan ku ta resta ta ta warm up, bo ta bezig ta warm up. Dus e loke mi ta papia ta sèk ekonómiko, sèk teoria, sèk maneho ekonómiko. No ku mi ta akusando ningun hende. E hende ku tin ku bai disidí esei ta e pueblo ku ta bai vota otro aña na mart. No ta na ami pa mi husga ningun hende. Mi ta bisa bo teorétikamente i mi ta bisa bo maneho ku nos no tin un maneho ekonómiko. E high end tourism tampoko E high end, wak, e high end ta un fantasia. E mi ta por ripití, e ta un fantasia. Dikon? Pasobra nos turismo, nos infrastruktura no ta basá riba high end. Si nos ke trese bar yatenan aki, nos haf no ta ekipá pa esei. Nos no por duna e servisio high end tampoko. E ta tuma bo un dies aña, skucha bon, e ta tuma bo un dies aña di invershon den bo infrastruktura promé bo yega e nivel ei. Awor bo por bisa, wèl, nos ta kuminsá pens'é, nos ta ehekut'é. Pero den dies aña tur hende un kome si, no? Sí, sí, lógiko. Anto, bo tin ku hasi típikonan aki gradual, bo no por saka nan di un dia pa otro. Dus, den e kaso aki mi ta falikan tegen kon a hasié. Pero mi. Bo ta kontra, por ehèmpel, laga nos duna un ehèmpel, ku bo ta bisa, por ehèmpel, baha e kantidat di cruise tourism. Wak, e koi ta un, un mito. E koi ta un mito, tin gruponan den nos komunidat ku semper a pensa esei. No ta awor aki ku e asignatura blou, e asignatura kòrá tambe, di hopi aña. Dus i bo tin e asignaturanan bèrdè ku semper a oumentá e, laga nos bisa. Nan ta na fabor di krese. Nan ta na fabor na mas turismo. Sí, mas turismo. Sí, dus tampoko mi no ta defendé ni kritiká. Loke mi ke splika ta, mi ta konstatá. Anto den nos ekonomia nos mester realisá ku turismo no ta tur kos i Covid a mustr'é. Nos ta tin e suerte ku. Nos ta na Hulanda ei. Nos ta na Hulanda i turistanan hulandes in bes di bai Ibiza A bin aki. òf Madeira nan a bin Boneiru. Pero no ta nos a kri'é pasobra si nan no a bin nos lo a sufri. M'a komprendé. I tabata tin ku laga bisa estado hulandes a yuda pa mantené. Bon, nos tabata tin e suerte ku estado hulandes a yuda nos i a yuda e rumannan ku no a kis Pa estado hulandes tambe ku ta Kòrsou. Korekto, si. Bon, ke men e rei, nos tin un un dilema awor, ke men nos ta konstatá ku e e e eskoho òf e vishon no ta ei, nos ta konstatá ku loke nan ke pretendé ta fantasia, seku i mito pa realisá, òf bo tin ku tuma mas tempu. Un mito ku ta bai tin su konsekuensianan aki dos aña. Kua, esun di krus ei por Sí, klaro. Kita su konsekuensia? So awor aki bo ta haña Wak, ora m'a tuma un desishon awor aki. Su efekto ta aki. Su efekto ta aki dos aña. Sí. Dus, e e echo ku tin barku ta bin para awor aki, ta un un kos di e konsekuensia ku e maneho ku bo a hiba. Pero ora bo a stòp e aña pasá, ainda e maneho di e krusnan ainda ta enfermedad. Ta otro aña bo por bisa, pero ya elekshon a pasa kaba. Ma kon Rio, kimen bo ta e efekto di Baha e kantidat di turismo ku su efekto trobe riba kupo di trabou etcetera Korekto. nos lo bai sintié Nos ta bai sintié. den na final di binti bintitres. Mi ta kere bintitres e season di bintitres bintikuater nos ta sintié. Bon, bo a papia tambe diversifikashon di ekonomia. Si. Ta kiko mas nan tin ku hasi pa nan ta, laat mi si mi pone bon, pa ta kompetitivo? No, nos tin ku diversifiká den nos forsa. Ban laga turismo para un banda bo, pasobra esei ta un kos ku no ta bai kambia. No. I un por kambia tampoco, so si si e bai tambe anto nos ta kompletamente dependiente di gobièrnu hulandes. Si. Wak, nos tin un Telbo. Telbo en prinsipio ta 75% fiber. Si. Si. Si, si. I es mas mi ta haña e proyekto durando hopi largo, so e koe mester a kaba fo'i un aña i mei, dos aña pasá. Pero oke. Entre e islanan Aruba ku Kòrsou, mi ta bai wak Isla Rio, nos rumannan aki bounan, nos ta esun mas ku mas potensial di desaroyo. Nos ta den kuadro ku na e momento aki nos por desaroyá komersio digital, e stashonnan digital. Mas ainda nos tin un stashon di esa. Europese Satelit? No, satelit. Sí, Space E, e Galileo. Agency. E Galileo. E stashon Galileo. Nos a perde di gana ei. Pasobra gobierno Hulandes como teritorio Hulandes a ofrece nos teritorio na comunidad Europeo pa a a bute. Mi ta contento cu esey. Paso e ta duna nos como Boneiru y nos no a hacié, pero e siguiente gobierno of e otro generacion di politiconan lo por negosha e e posibilidad di haña spin-off for di dje. Dus Galileo ta un cos di dies milyard den un aña pa comunidad Europeo. Dies milyard ta produci. E ta produci, pasobra tur satelite cu ta pasa cada rato riba nos cabes aki ta ser registra ey. Tur avion Airbus ta pasa y ta ser registra. Feliciano, bo por confirma mi cu abo ta homber di di telecomunicacion. Pero loke mi ke bisa ta ku e e e revenue di belasting ku nan ta kobra tur e kompanianan kòrda bon ta miardo tin den e business aki no. No kere ku Hulanda bot'é paso nos ta bunito òf nos ta seku. E tin e tin interes den dje. E tin interes grandi den dje. Awor bo por kita e hòmber su su interes. Ta nos mester buska nos interes tòg. I nos no buska nada. Anto nos ta sinta gewoon ya Basta bisa nos den Ni un ceremonia na drecho nos ta tin pa cu e cos en. E ta bisa nos den opbouwfase un par par hende ta haña trabou pa construi. Anyway, loke mi ke mende cu e dos placa dor ya. Anto loke mi ke splica bo ta cu den e parti di telecomunicacion, di desaroyo di online, di desaroyo di cloud, di desaroyo di centro di data nos gewoon no ta na cas. Dus niemand thuis. Lo nan tin un posibilidad, Anto ei ta mira un potencial dia 29 bo ta invita y si Feliciano nos ta bay bin cu un como IDEP cu un launching di algo den telecom dus mi ta zorg pa bo invitacion. Pero e e parti ei ta high tech. High tech, como no? Bon, awor e pregunta ku mi tin ta, atrobe bo di hende mester kome, hende mester traha. Kiko e ta ofresé na e komunidat boneriano na Bon, trabou? loke nos tin awor aki nada, loke nos tin ta No, no, algo. esun no, esun ku bo No, ta esei ora ora bo mira e presentashon bo ta bo ta komprendé. Pero pero lokual mi ke men, Pero loke no, loke ta laga high tech, no, nos tin hende, nos laga tin. laga nos keda na e tema ei. Si. Ora ku bo a haña un kompania al estilo NASA di Europa, anto bo a laga un stashon bin aki, anto bo a negoshá pa un spin-off, un, laga nos bisa un un data center òf un cloud center, ya, outomátikamente bo ta haña servisio ku bo tin ku duna na otronan den eksterior. Dus ki bo ta hasi ta ku si bo a negosh'é Di hañ'é, anto ba implant'é, bo ta kue hóbennan na nivel di havo, havo, ya, hasi, hasi kursonan spesífiko di seis luna, anto nan ta drenta den e proseso di trabou. Esei mi ke ber. Ke ber e preparashon bo por hasié. Klaro. Esei mi ta puntra bo. Klaro ku bo por. Ke ber si bo bai over na high tech, no solamente grita high tech, No, si bo ta hasié. bin ku high tech bo tin ku kuminsá. Bo tin ku hasié, pasobra e muchanan di havo ku drenta den dje, Claro, ta un cos cu ta cuminsa y awor e ta avansa. Abo cu a biba e tempo di Texas Instruments na na Corsou, bo mester por corda hendenan a drenta sin educacion. Pero despues nan a bin resulta hendenan tecnico y despues cu Texas Instrument a bay nan a drenta den comunidad y lanta e mundo di tecnologia na Corsou. Dus mesun cos Aki, huntu ku Telbo, huntu ku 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 e kapasidat ku nos tin di fiber ku ta di Telbo, pero mi ta haña ku nos por a negoshá, no ta tarea di Telbo manchu, ta tarea di gobièrnu. Paso gobièrnunan ta negoshá i habri e reglamento anto e pa sektor privá por asumí. Hopi hende ta brua un kos den otro anto p'esei nada no ta sosodé tampoko, no? Entonces significa ta nos ta pèrdè oportunidat tambe. Nos a pèrdè, ami ta haña ainda por, ainda, meskos ku awor aki bo tin un delegashon ku a bai Hulanda pa e asuntu di Bonlab. Entre otro. Entre otro, pero Bonlab ta e agenda mas urgente pasobra ta december bo tin e sentencia di cera porta. Dus consecuentemente mesun cos bo por lanta un otro delegacion di eiland a combina cu hendenan di sector priva anto bay bisa tende e stacion ta masha bunita nos ta completamente eens pero nami mas. Ja, esei tambe ke men nos no tin un un maneho di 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 buska inversionista tampoco. No, paso ke ta pasa, si bo ta corda. M'a papia dos kos den último añanan. Promé ku Covid i despues di, durante Covid i despues di Covid. M'a bisa dos kos. Mester bin un banko di desaroyo i mester bin un, a lo mas mínimo un direksi di ekonomische zaken i asuntunan laboral. Banko, Banko di Desaroyo mi tin ku bisa ku den mi presentashon na Eilandsraad mi a lanta nan atencion pa nan a ripara cu no tin representacion den Banco di Desaroyo di Antillas, dus OPNA, y di dos, no tin un maneho riba un Banco di Desaroyo. Dicon un Banco di Desaroyo? Un Banco di Desaroyo ta yuda e hendenan, cunukero, empresarionan un tiki mas grandi, no esunnan di creditsnan chikito, pero esunnan un tiki riba shen mil, shen mil bay ariba, pa crea mas solidez den nos economia. Anto, I un banco di desaroyo no ta un banco comercial. Nan tei ta pa core un tiki mas risico cu bo duna bo mas mas largo e termino y te hasta interes mas abou y cu unda nan maneho mester compaña e empresario boneriano. Corda bon, boneriano. Tur hende ta welkom, tur inversionista di exterior ta welkom, pero nos yunan di tera mester haña e oportunidad si. Anto nan mester haña fondo pa nan hacié, pasobra e ami por tin un gran idea, pero mi tin senta meun un leu tog. Bon, en tanto mi mester bisa despues di e e sinku minuut ku mi ta tin den Eilandsraad ku unda gezaghebber a apoya e e opinion, Mi mester bisa ku e gobièrnu aki a, danki Feliciano, a e gobièrnu aki a logra negoshá ku OPNA i pa yanüari OPNA ta bai habri na Boneiru. Un sukursalchi. Un sukursal chikitu pero echo ta ku e te. Bo sa mes bon ku mi ku den Diálogo Nashonal tambe nos a buta Abo ku mi, mi mester bisa, ami ku bo, huntu nos a zòrg pa bo te riba agenda, dus mi ta kere ku. E ta hasta den akuerdo tambe, no? E ta den akuerdo, komo no, komo no. Pero loke mi ke bisa ta, no a logra e Banko di Desaroyo di Boneiru, pero a lo menos por ta pa e próksimo gobernashonnan nos por logra esei, pero mi ta satisfecho ku e echo ku tòg Opna ta bini, pasobra a lo menos e generashon ku ta bini aki tin un opshon. Anto Banko di Desaroyo di Antillas Hulandes tin nos kapitalnan for diesnuebe ochenta i un. Dus i bo por haña un lene te na sinkuenta mion si bo tin un proyekto pa dèk. Sinkuenta mion òf? Si, di un mion bai si pasobra nan ta kompetí ku bankonan komersial. Dus nan ta kuminsá na un mion bai ariba. Dus. Anto bou di esei bo ta credits? Anto credits ta te na sinkuenta mil. Sinkuenta mil, ah. Esei ta pa empresarionan chikitu. Anto entre sinkuenta pa un mion tin nada. Bon, banko komersial. Ah, banko komersial, so oke, oke. Anto e ora loke bo por hasi ta semper bo por hasi kombinashon. Loke ami por hasi ta kombiná e banko komersial ku huntu ku e Banko di Desaroyo, anto agent, dus bo ta para komo un tipo intermediador i dèp hasié komo un stichting NGO, anto e ta trese e partidonan huntu pa finansiá nochi ku su proyekto di su yu hòmber ku ke bai luna. M'a komprendé bo. Awor e desaroyo ku ta tin ta pensa tambe di EZK ku a papia ku algun hende aki. Esei a para? No, wak. E parti EZK Of laga mi mei asina ki e loke ami ta yama Direkshon di Asuntunan Laboral i Ekonómiko of Ekonómiko Laboral, m'a komprondé ku gobièrnu a nombra un eksperto of tin e eksperto arubano ku ta un hende prepará, mi mester bisa. Mi ta menshoná su nòmber, so si gobièrnu no a menshoné, ken tambe pa mi menshoné, pero. Nan a pone awor na na Economische Zaken? Na RNO? Nombra mi un nòmber. Señor Arends? Si, korekto. Richard Arends. E ta bin for di Aruba. E tabata e kroonprins na di avp na Aruba un tempu, pero e no a logra esei, anto e ta e ta un hòmber prepará. E ta ekonomista? Si. E ta ekonomista i hurista. E ta e ta hopi bon, Manchu. E ta un hende hopi bon, pero mi no a mira su nombrashon, mi no a mira e afdeling. Tin ku traha un afdeling, tin ku buta hende prepará, no? E kos ta ku. Afdeling òf un direktorado separá? Bon, mi, ami ke un direktorado. Pero ta na gobièrnu si ta hasi e direktorado, pasobra bo tin ku bin ku un inrichtingsplan. Bo mi no sa si. Gobierno a traha e inrichtingsplan pa bo por bin cu un directie. Pero si no, loke nos tin awor aki. Fortifica. Si, loke nos tin awor aki ta nada. No ta funciona mes. Ta ta un cos cu ta hendenan di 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 confiansa di di hopi aña bo ta traha cune. No como Y nan so no por hacié, pasobra nan capacidad ta limita, so gobierno no ta laga nan bay afo tampoco. No como Ma como deu? Ke men e ora e parti di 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 ku ta tin ainda awor aki en todo caso tambe tin un desaroyo pero localmente. Tin un desaroyo minimo. Local. Mi ta haña yama ku no a hasié, no a pusha e dor pasobra nos tin mester di diversifiká e ekonomia, nos mester konsentrá riba e boneriano ku tin hopi. So en tanto Ku nos ta a papia tantu aña pasá, en tantu tin bonerianonan yòn ku ta bin di e otro islanan i di Hulanda ku ke bin Boneiru. Oké. Anto ami Anto ta. de komo empresario. Komo empresario. Oké. So nan no ta haña trabou, dus nan ta kis pa bira zzp'er òf un empresario ku un hulandes òf un otro ekstranhero. Ku mi ta haña tambe un un un. Desaroyo bon. Un E ta un comienzo. Ya. Paso Aruba ta tin cuater, cinco generacion di empresario. Corsou tin tres generacion di empresario. En, en tanto, despues cu Shell a bay, 1986, unda nan a bisa turismo tin futuro den di Renchi Martinez, Sí, ta corda? sí, sí. Pero nos ta ultimo dies aña y de, de concretamente de ultimo cinco aña cu bo ta haya cu e Boneriano berdaderamente Ta inscribiendo su mes pa ser comerciante. Pa ser comerciante. Bo ta kere cu e proyecto cu anualmente ta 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 wordo ya segun mi di otro siman ta cuminsa e siman di empresario? GG kico General. Si, e Global Entrepreneurship. Bo ta kere cu el a yuda tambe den Mi ami mi no por ninga esey pasobra wak ta un grupo chikito ta cu ta. Sí, por fabor. Sí. E ta un grupo chikitu di di Bonerianonan i hendenan di Kòrsou ta organis'é. Nan tene komo segun mi un shete aña ta bai si mi no ta kiboká. Sigur, sigur. Sí. Anto mi ta kere ku. Mañan mes por sierto mi tin un Bon, ida, sí. bon, sí. Mi mi ami ta un hende ku foi BIC, dus Bonaire Innovation Commerce Council, mi ta vicepresidente, i tambe señora Nadine Emerenciano ku ta e presidente. Nos ta apoyá E grupo aki pasobra credits no por hacié su so, nos no por hacié su so y nan tampoco no por hacié nan so. Pero tur accion cu bo a haci fo'i nada ta un accion grandi. Dus ami ta apoya e e anto un otro cos, e e bon di Global Entrepreneurship ta cu ta un concurso di empresarionan local. Anto si bo gané, bo bo bai te Dubai. Anto e cos ei ta importante paso bo ta saca un hende fo'i su belevenis, fo'i su mundo chikitu, anto bo ta mira con e desaroyo mundial ta. Anto e ora e bin bek, e ta bin cu cu no solamente fantasia di haci un negoshi, pero e ta bin cu e conviccion di haci negoshi. No comprende. Den bo mencion di e economia mis batroe, ma papia un rato ora mi un ta Imperativo pa bini ku un bureau di investment manera na Kòrsou ta tin. No komo na Kòrsou ta tin. Si si investment bureau. Si pero nan segun ta na Nieuwe Haven. E tabata banda di BC tambe. Nan a kuminsá na BC. Wak e si bo tin ku hasié bo tin ku hasié huntu ku bo laga nos bisa ta afdeling bo a reforsá bo afdeling bo a hasi un directie privadamente bo mester hasi un stichting anto bin ku un organismo ku ta stimulá E comercio entre entre Boneiru cu afo. Pasobra ta e unico manera cu bo lo haña cu bo no ta bira dependiente ni di senan di gobierno Hulandes of di banconan local of te hasta, gracias, pasobra op un gegeven moment como empresario bo tin mester di capital fresco drenta bo economia. Anto e unico manera pa bo haña capital fresco Ta dor di inbershonistanan ku ta interesá den bo pais, den bo isla den e kaso aki, i interesá ku hendenan lokal ku nan por krese i evolushoná. No, mi, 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 mi menshonnan no ta solamente pa krítika, pero ta pa edifiká. Nos mester realisá anochi ku nos no por sigui den nostalgia di Antias. No. Nos no por sigui den e último diesdos añanan. Mundu a kambia nos dilanti. Sí. Mundo a cambia cu Covid y mundo a cambia cu e guera di di februari di februari di Ucraina. Sí. Mi no a tende bo menciona den e parti di economia nos industria primario. Nos industria di produci cuminda. Nos tin, hopi importante. Si. Masha importante como BIC, dus como Bonaire Innovation Council nos ta trahando cu un grupo di hende cu a aglomera 800 cunukero den un cooperativa. Mi mes a traha pa un periodo di seis luna komo konsehero na LVV pa lanta e miho fitunan. Tin un proyekto konkreto na LVV di esei. Sí, e ta hopi importante. E ta hopi importante pasobra Popo Morales tin e koki mas di binti aña ta papia, pero e ta importante. Uno. Venezuela por ta ta habri januari, pero nos a pasa sinku pa seis aña di kostonan haltu di fruta i berdura i nos tin un fenomeno ku e hobennan un ke bai tera. Anto nos mester realisá ku proyektonan chikitu di agrikultura ta bunita, kosmetika atrobe, Pero nos mester di inversion masal den dje pasobra loke ta pasa ta cu nos tin tur capacidad. Acorda bon no? Hulanda ta e di, laga mi explica bo, Merca, Merca ta e prome pais suplidor di cuminda. Brazil ta e di tres di suplidor di cuminda, anto e di dos, manda un hot dog den nan, Ta Hulanda. Ta Hulanda. Ta esei mes mi ta Anto comprende. no tin ningun motibo. Pero mi ta comprende di con No, nan no, ta aki. scucha aki. No tin ningun motibo cu nos mester ta trahando kleinschalig. Nos tin tur motibo, Fresh Market a caba abri, ta un ehempel bon, positivo, pero nos ke proyecto mas grandi. Dicon? Paso bo por haya cu guera ta inicia otro siman. Of bo ta haña ku Covid ta bolbe dal nos. Of Otro pandemia, cualkier otro. Of cualke otro situacion, pero esun mas cerca ta geopolítica. Imagina cu nos no habri e frontera cu Venezuela. Cu si ami si ta kere nos ta bien. Pero ok, nos ta sigui den costonan di inflacion riba tur cos, y incluyendo e cuminda. Anto nos mester realisa un otro cos. E loke nos ta keda sin hasi na invertí den kuminda ta nos ta pag'é bèk den salubridat públiko. Korekto, si es Dus e e kos no ta solamente agrikultura, e no ta solamente ekonomia ku bo hende bo ta traha bo ta hende traha, pero salubridat públiko ta bai atras pasobra bo no ta kome salú. Korekto. Nan ta mará, nan ta mará in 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 komo ta bisa mira siames. Ochi Bon, siames e ta es e loke nan ta yama es e silku e sirkulo di sostenibilidat ku Nashonnan Uní ta promoviendo i sigur Hulanda ta parti di dje si bo wak tur e strikenan ku ta tin na Ki Hulanda. por ta e motibu ku Hulanda no ta establesé su Pasobra nos no ta pidi. Su konosementu. Paso nos no ta pidi. Awor dikon nos no ta pidi? Ki Minsa, ki e mentalidat ei? Minsa, minsa, si, si, wak, ke keda den e mesun parti di kosmetika no. A saka dos kabritu, a saka dos pampuna, tin un merkado tur djasabra. Koi ta bunita. E ta un parti di un maneho, no ta e parti kompleto. No, mi ta komprende bo. Bo komprende? Dus loke tin ku sosodé mester kue konsenshi. Sint aki no ta cuestion di critica. No, no, Mi ke no. pa bo comprende Ah, y mi tur ta- hende di autoridad cu ta scucha no. Aki ta falta di commitment. Di compromiso y com- Compromiso y ke haci cos. Sí. No, sí, ami ta mira como critica. Wa, nos a cue un houding. Su ta mira como critica Wa, su nos a, cuenta. nos a cue un houding ultimo cinco aña di wak e pashènt i konstatá. Anto no wak e pashènt, anto hinka man den e herida, anto kur'é. Pasobra si bo no kura e herida ei, bo no tira maske ta awa bendita riba dje, e ta kura. No, bo tin rason. Sí, a ber, nogmaals, ami no ta mira niun motibu pa bo. Ningun motibu. No, mi ta mira niun motibu pa bo zelf excuseer bo mes tampoco. Tende, nos ta papiando Ami hechos no ta ta. ver, bo conoce mi ta ver excuseer mi No, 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 mi No. mira como critica. No, Bon, ya. Tende, tur hende sa cu mi tin un boca grandi, pero ora mi papia, mi ta papia sense y cu puntonan corecto, paso na final di dia, tempo ta hala. Sí, asina ta. Oyente, bo ta na liña. Sí, bon tardi. Bon tardi, señor. Mi no ke papia hopi, pero un kos mi ta remarká, i esaki ta un bèrdat ku tur hende sa muchu bon, pero nan ta mir'é, nan ta sintié, nan ta. Kon mi ta bisa nan por a analis'é pa nan mes, opservá kon mi ke. Pero wak, e problema ta ku nos nuevamente e hendenan ku ta biba na Bonaire ta ka ame fondo, pasobra mi ta bisa, mi tin un palabra semper mi ta bisa, pero mi ta usa e awor-aki. E hendenan ku ke biba na Boneiru, foralmente mi ta kohe komo bonerianonan, Nan a bira un hende ku ke biba di dependensia. Sí. Anto ku un hende ku ta komprendé ke palabra dependensia ta nifiká, anto e ta komprendé ku e mes no e mes no ke hasi nada pa produsí nada pa e mes por bira independiente. Korekto. Awor ta dikon? Wak, e struktura ku nos a hinka nos mes aden ku Hulanda, entidat públiko den un sistema hulandes, aynan tur hende por komprendé ku e situashon ku nos ta biba den, e struktura ku nos ta biba den, e hasimentu di polítika, tur kos ta keda dependé di Hulanda. Anto ta p'esei mi ta bisa ku nos ke biba di dependensia, pero no Biba komo un mentalidat di independiente, manera ami ta biba riba teritorio di Boneiru aki. Paso feliz tardi. Danki. Sí. Boy, manera semper e tin su opinion skerpi i mi tin, wak, mi ta kere i mi ta bai bis'é kla kla pa nos komprendé unda nos ta. Un independensia Konstitushonal e ta kasi imposibel pa Boneiru. Loke nos tin ku buska ta un independensia ekonómiko. Ora bo tin bo independensia ekonómiko, bo ta asta bisa Hulanda, tende e belastinggeld ku bo ta manda ei mi mes ta suplié. Na 35 mil hende mi por onderhou mi mes, kedando den mesun Hulanda, no? So, esei ta un desishon atrobe konstitushonal. Pero ekonómikamente awe i awor aki nos por traha na dje. Ok. Oye, bo ta liña. Hans Ellis, tene bo ta papia ku Ibi Serous. Bo sa skuchando bo, Hans Ellis, mi ta sinti ku bo tin e kapasidat ku bo por yuda e pueblo bondoniano ki bai hopi leu. I mi ta bai un tiki mas leu, ba drenta den gobièrnu, ba sirbi e pueblo aki, pero ku no un biaha, diferente biaha, pero di ripiente mi ta sinti ku lokual ku bo ta siña e e gobièrnu no ta gusta, e ta gusta pa e disidí riba bo i bo ta bis'é no, asina aki asina aki no por, bo ta bisa e gobièrnu no por, asta mi ta bai un tiki mas leu, tabata tin un miembro di Konseho Insular Ku un biaha e homber tabata tin kurashi di yama bo bisa bo kiko a para de proyekto ku mi a bisa bo pa bo be hasi. Un kiko a pasa ku e proyekto ei? Asa la bisa bo kiko la hasi ku e sèn. Anto bo a keda ketu, Hans. E kos a duel mi masha hopi. Paso e homber bo mester a hib'é dilanti pa bay mustr'é ta kua proyekto. Mi ke tene un kontesta di bo, Hans, paso aki rato e ta yama. Masha danki. Abo sa, abo ta sa Bon, bo sa, a ke ta referí? No, no, laga mi bote esei aki. Wak. Ami tabata diputado pa frakshon Santana i durante e periodo ei ora bo ta den gobernashon i abo tambe komo eks diputado bo sa bo ta mira yen proyekto i tin un proyekto sigur tin dos proyekto mi por menshona ku tabata e ekstenshon di Bopec e tempo ya ta tin un grupo di grupo franses ku a bin aki ku tabata interesa di buta un otro Terminal. Terminal y cu tur e avancenan ecologico. Y bo ta tin di nos amigo difunto El Tigre e proyecto di haf. Si, haf di container pero e ta mara na bo haf. Dus esey mi por bisa cu nos tabata tin deliberacion cu señor Santana e tempo ey. Na mi tende un hende. Oye, bo ta liña. Bon tardi. Bon tardi. Hansha, Hans, kon ta bai? Independensia ekonómiko, mi ta tende palabra ei nèchi, ta un palabra ku ami ta pro masha hopi mes. Anto mi tin basta tempu mi no sa papia na radio riba e tópikonan aki. Anto mi a tendiendo Hansje papia, mi sa ku hopi biaha ora mi topa ku Hansje ta Renny Winklaar ta papia. Sí. Anto nos ta papia riba sea tópikonan di deporte òf nos ta papia riba e tópiko ku e último kuater añanan, sinku añanan ku ami ta propagandá masha hopi mes. Awor, mi pregunta na Hansje ta, Kiko Hansje, mi sa kaba mas o ménos, pero mi ke skuch'é via di un radio emisora awor aki. Kiko Hansje ta pensa di e ekonomia nobo pa Boneiru? I den e kaso aki mi ta papia di cannabis. Anto kiko Hansje, kon Hansje ta mira cannabis si e tabata tei caba, ki influencia lo e por tabata tin den economia di Boneiru riba e parti medicinal y e parti recreativo? Esei ta mi dos preguntanan. Correcto. Y economia natural. Y e parti economia. Wak, e, e, mi, mi tin ku bisa i ta bon ku Randy ta bin kuné, so ta awor aki mi ta haña un oportunidat pa mi por kontestá e pregunta. Ta promé bia ku un hende ta puntra mi. Mi tin ku bisa ku mas skibi, Wak disi un ratu. mi, mas, mas skibi na diesnuebe, sorry, 2018, mas skibi un memorandum tokante di cannabis medisinal. Anto, komo, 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 ban bisa komo suidadano pensante, mi ta pro, y mi mi ta bolbe ripiti Renny, mi ta pro cannabis medicinal. Pa produci aki. Pa produci aki, bon, pa plant'e aki te hasta y produci'e of bo por haci'e, bo ta hañ'e for di produccion di afo, anto produci'e aki via di un refineria. Dus mi ta spera mi a contesta Renny riba dje. Pero dicon? Pasobra uno, agricultoramente bo ta crea trabou. Dos, den e parti di tecnologia tin trabou ku bo por crea na middenkade ku hendenan, por ehempel nan si e hendenan di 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 Bon Lab perde trabou, Dios laat ku no. So mi tin un prima ku ta shop steward Sí, ma como. Helen. Kon ta bisa? Bo e bo por Ke conocemento bo por pasa. Ku e conocemento di laboratorio Bo ta e por bai den e refineria ata un otro posibilidad ku bo ta kohe Bon Lab, turn around e. Trese den industria di refinashon di cannabis. Anto e parti recreacional mi ta kere wak nos ta den un estado Hulandes ku ta tolera e parti recreacional nos no mester bai hunga papa di Roma si Hulanda por Boneiru por solamente e punto ta ku bo tin ku reglemente bo tin ku kontrole bo tin ku wak un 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 pasobra wak la nos ta elo ku otro nan hende nan ku ta usa cannabis recreacional no nan ta molestia ñu hende. Ñu hende korekto. Oye bo ta lia. Bon tardi nochi. Bon tardi. Bon tardi Ansels. Tende. Tin un diputado James Kroon ku tin diesocho aña ke kartera di agrikultura. Anto loke mi ta ripará, tur e periodistanan riba Boneiru ta libidá ku e hòmber ki tin e kartera di agrikultura. Pasobra mayoria entrevista entrevista ta kuenti kaminda retònde, kaminda retònde. Nunka niun periodista no a ku e hòmber ki sinta splika dikon no ta mishi ku agrikultura. Danki. Bon, punto, bon punto. E ta bon punto, pero ami ta kere mas ke periodista bo tin Eilandsraad. Dus si bo ta acusa James Kroon di no tin un maneho, mi ta kere den Eilandsraad ta e lugar cu unda bo tin un cuestion. No e periodistanan. E periodistanan por hacié opcional. E periodistanan por hacié den cuadro investigativo. Den un entrevista e ta bisa. E ta bisa den un entrevista No, no, mi ta comprende, pero e, mi, ami ke por tin accent riba e periodista. No a comprende. Pasobra tambe tin ku nos periodistanan un ta formá. Ja. Dus bo por verwagt hopi kos di e periodistanan. Loke si bo por verwagt ta di bo eilandsraadlid ku bo ta bai vota p'e na mart. Ku ta pone e kuadro di maneho. Ku ta yuda, no, skucha aki. Ta duna e kuadronan, dus Eilandsraad ta bisa tende nos Mi ke agrikultura. Mi ke i nos mester tin mas agrikultura den e diputado bai ehekutá. Anto diputado tin ku vele en babo. Si bai ehekut'é, si, ku su eksperto. Es korekto. Asina ta. Oye di liña. Ta mi mes tur. Mi kier puntra Han Els un pregunta. Anto mi ta papia bien raya pa tur hende ku ta biba riba Boneiru skucha kiko mi ta puntra Han Els. Dal bai. Wak, Han Els, bo sa fe basta tempu kaba mi tin e sintimentu e e ke hasi hendenan manera Han Els asina aki ku ta defende sierto interesnan. Den un sistema di biba na Boneiru pero ta relashoná ku Hulanda. Wak, mi ke puntra Hans Els, kiko Hans Els ta pensa ku tur e hendenan ku ta biba riba e teritorio di Boneiru aki, ku ta interesá den paspoort, e sistema hulandes kon e struktura polítiko ta bai ku Hulanda finansiá, ya, rekolonisá e isla aki, ku tur e hendenan ku ta interesá den e sistema hulandes, Si nan bai biba na Hulanda, ta muchu mas miyon pa nan ta laga e isla di Boneiru keda pa hendenan ku ke bira independiente destruí e isla aki manera nan ta haña ta bon. Kiko Hans Els ta pensa di e e pensamentu ai? Pa nan bai biba na Hulanda ke makamba nan ke paspoort loke sea to laga e isla di Boneiru keda liber pa nos mes por destruí e isla aki manera nos ta haña ta bon. Kiko ta Hans Els su kontesta? Si, bon. Laga mi hasi un korekshon na boy. Mi no tin ningun interes, mi no ta representa ningun ni instituto ni empresa hulandes. Tur kos ku mi ta papia ta basá di mi estudio, mi práktika di 30 aña i ku unda mi ta manera un zzp'er profeshonal. Dus mi no tin ningun interes, anto tur interes ku mi tin ta den Boneiru, pasobra ta aki mi ta biba. Ya? Anto di dos. Mi bo ta boneriano tambe pa pa Bon, mi hendenan ta boneriano, mi a nace na Curaçao, pero tin 30 of 20 mil descendencia boneriano nace na Curaçao. Dus esey no ta e punto. E issue si ta loke e ta punta ta un cos importante. Bai fo'i Boneiru of no bai fo'i Boneiru? Anto esey mi ta laga pa cada hende sa y samina nan conseshi. Ami ta biba na Boneiru by choice. Un hende a bisa e kos ei un par di siman pasá. Mi ta un kos pasobra ami a skohe p'e. Korekto. E ta bon bisa. Oyente bo ta lia. Oyente bo ta lia. Alo, bon tardi ta mi mes. Sí, Tende. Eilandsraad, no? Mi tin Eilandsraad tur dia. Yo sa cuantu hende ta tende Eilandsraad. A mi me pon cu mi ta tende mes. No? Pero Radionan, periodistanan tur dia nan ta papia ku e pueblo. Anto einan ami ta kere ku e periodistanan mester ata nan ta wak ata nan ta puntra henter aña nan ta puntra amo di retonde. Ha? Henter aña. Retonde retonde. Abo un por puntra pa agrikultura tampoko. Danki. No, wak, mi no a bisa ku nan no mester puntra. Mi a bisa ku es promé yamá pa puntra ta Eilandsraad. Anto si e periodista haña ku e Eilandsraad no ta hasi su trabou, anto e tin ku hasié. Komo no? Ta su trabou, ta su trabou di informá. Ta su trabou di investigá i ta su trabou di impulsá mas leu posibel den nos struktura legal. Abo hasié den bo tempu. Loke mi loke mi ta mi ke splika poco di esaki. En berdad mi ta duna e shen por shento rason kisas e énfasis den nos programa tambe no ta riba agrikultura na si ora diputado t'ei. Pero loke mi ke pa splika ta un ta diputado ta pone maneho. Ta Eilandsraad ta pone maneho. Ta loke nos a papia Anto Eilandsraad ta pone fondonan disponibel y e ta worde nos a tende cu nan ta bringa pa pone fondo. Awor ta e diputado, bo tin razon, tin cu ehecuta. Anto si e no ta ehecuta, en berdad un hende Y ami por lera ami, sobre. ami ta haña wak, e diputado tin e maneho di Boneiru, pero e tin henter un batayon di infrastructura su tras pa cu Hulanda. Anto esey mi ta haña cu e no a usa. Oye, bo ta liña. Hans, bo no a cu caba contesta mi. Despensa. Ato e cos ki ta preocupa mi. Despensa. Laga laga e contesta, verdad? Bo tin razon. Ok, bon. E dos proyectonan cu un Ma bis'é. Ba bisa di Bopec, pero ta kico a pasa cu di abo ke conseha? Bon, Bo sa pega pero, cu otro. pero mi estimado. Ibis Rose. Hermano Ibis Rouse si bo ta bai bek bon min keda masha tampoco so wak no wak dos cos mi mi por bisa masha bon mes e proyecto di expansion di Bopec tabata un di e cosnan cu mi mes a yuda un ta Santana bin cu nan ta ami a bin cu e francesnan pero den e tempo mi ta tin tempo suficiente e e e un cos cu hopi hende no sa Mi tabata diputado di Salubridad Públiko tambe. Ta ami a introdusí beg. Pa bon òf pa malu, pa tur e dòkternan, t'ami a introdusí beg. Ami a bin ku e e parti di Volkskredietbank. Ami a bin ku e parti Bank di Desaroyo. Tur ta besluitonan tumá. Mi no a keda sufisiente pa mi por a ehekutá. Dus e loke Ibi ta referí na dje sí tabata ta e proyekto di defunto El Tigre i tabata e proyekto di ekspanshon Di Bopec. di Bopec. Oye, ta Daniel. El a sera. Ya, lástima. En berdad bo no haya tempu sufisiente pasobra sea ku nan a pidi bo retirá bo mester retirá en todo caso No, e punto tabata ta Ku nos e anto awor aki bo ta mira e kaso konkreto ku tabata ariba e proyekto di di web di e molinanan. Sí, korekto. E proyekto mester a kosta 30 mion, El a kosta. al a sali 40 mion. Korekto. Anto ora un bufete renombrá keda dèk af na nòmber di gobièrnu i pa hiba e rapòrt Tweede Kamer, ami a bisa nò. Paso bo no por tin un weis di dies mion anto bon sa unda e ta, Anto bo ta bai dek e af pa Tweede Kamer schrijf e af. Sí. Anto ora m'a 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 constata y m'a tuma e posicion, mi mester a retira pasobra ta contra di decision di tanto mi fraccion y esun cu tabata den coalicion. Sí. Anto Dos aña y mei despues, mi ta haña rason, pero mi mester a dicidié den cinco minuut. Anto, pa esey niun hende un ta responsabilisa, ta ami cu mi mes. Anto, mi tin cu bisa, m'a haña un carta di reconocimiento, mi ta e unico ex-politico of politico cu tin un carta di aprobacion di gobierno Hulandes. Riba e tema ey. Riba e tema. Oye, Daniel. Hans, danki, danki, pasobra bo sa kiko, pasobra e pueblo a tende, a tende bo awor aki, pasobra bo sa kiko nan ta gana shusha bo nomber, e kos ei ta duele pasobra bo tin e kapasidat ku bo por goberná akinan, anto bo ta yuda nan, anto nan ta traishoná bo. Hans, Dios bendiciona bo, anto mi ta pidi gobierno lanta riba nos tin hende ki nan cu por yuda nos, anto bosonan ta laga e haci eley. Pa motibo di kico? Pa motibo di Un palabra. no tin union. Envidia. Un problema di envidia. Pero je, na maart, si bo ta haña ke gobierno no ta hacié bon, vota, esei ta bo derecho. Bon, A mi tin mas. Ami no ta bai do mei ku politica, pero mi ta kere ku e pueblo ta soberano na e unico momento ku e por vota, anto e tin ku hasi. Mi ta mi ta kontra i bo sa esei tambe e dia ku bosnan a bisa no vota pa cosa, ami tabata un ku a bisa mi ta kontra paso wak sea bo ta kontra of pro si bo no tuma un desishon nan ta tuma e desishon pa bo. Dus a lo menos ora bo vota A lo mehor bo bisa, wèl, ami a vota pro i òf ami a vota kontra, pero si bo keda sin bai vota i keda sin vota òf vota blanko te hasta, pero mi tin ku bisa vota blanko tambe ta un voto, no? Pero esei tambe no ta yuda na nada. Dus ami ta kurishá tur hende na mar bai vota. Si ta un momento bo por hasi uso di Ta bo e úniko momento pasobra independensia. despues su siguiente dia nan a tuma bo poder over. Nan a tuma poder over, si. Oke. Hans, ki bo ta mira futuro di Boneiru? Bon, bo sa, mi tin ku Dos banda, estatalmente, bo nos kontestá Bon, mooi. ami ta kere estatalmente nos tin un posibilidat grandi den e próksimo dies aña. Ami ta pronostiká ku Hulanda ta bai kambia dor di preshon europeo, dor di preshon, tin hopi preshon riba e kabinete hulandes na e momento aki. I mi ta sinti tambe for, saliendo for di rei E Casa Real nan ta bai bin ku kambionan struktural has manda mas demokrasia pa ku e komunidat europeo i konsekuentemente nos tambe lo probechá di dje i mi ta kere ku e e posibilidat ku ta bai bin na aña 2027 ku unda Eilandsraad ta amplia su mes i ku bo ta haña mas partisipashon. E politikonan no ta papia pero debí ku ami no ta politiko ami por papia liber Eilandstraat lo ser ampliá na 2027 i konsekuentemente bo por haña mas partisipashon aki na Boneiru, mas demokrasia i mi ta spera pa e kuater añanan ku ta bin aki ku nos por tin un mion ekonomia pasobra sin ekonomia no tin maneho di politika. I bo ta keda insistí e promé independensia ta buska independensia. Buska e independensia ekonómiko i trah'é. So papia manera ami ta hasié ta fásil, pero hasié ta e otro. Kimen bo ta mira ku tin tin futuro si? Tin futuro. Traha bo tin mester di tin bon hendenan den driver seat. Si bo ta pasahero patras bo ta morto. So nan ta hiba bo wan alá tambe. Shownan, esei tabata Hans Hess ku nos a kombersá kuné. Nos lo bini mas serka di elekshon ku mas programa ku nos lo bai analisá kisas tambe dia i si kon nos ta bin mira elekshon den komishon. Bon, bo sa ku mi tin mi programa televisivo tambe, dus bo tambe ta invitá. No, loke mi mira ora partidonan sali ku nan programa nos lo bai diskutí e programanan ku nan bin kuné. Inkluí Arthur Sealy ku e Sin hende problema, den. nos ta traha un panel. Mañan nos lo tin Amelio akinan den nos programa pa nos papia riba e siman di empresario. Te mañan, ku Dios ke. Ami ta siña, abo ta siña, i huntu nos ta kana bai dilanti. No lubida ku loke bo siña, nunka, nunka otro por kita. No lubida ku loke bo siña, nunka, nunka otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña, i huntu nos ta kana bai dilanti.